Mae'n diwrnod bwysig dros ben i'r brifysgol oherwydd mae 100 mlynedd a hanner i heddi chwaraewyd y gêm gyntaf o rygbi yma yng Nghymru a chwaraewyd rhwng tîm y brifysgol ac hefyd tîm coleg Llanymddyfri. A mae'r hanes yna'n bwysig oherwydd na dechrau'r gêm yng Nghymru ac i ni fel prifysgol mae'n digwyddiad pwysig dros ben oherwydd oedd y brifysgol yn datblygu ac oedd e'n dangos bod y brifysgol yn datblygu sgiliau academaidd ond hefyd corfforol yn myfyrwyr ni. It's 150 years since the first game was played in Wales and we're using it to celebrate and acknowledge and thank a wonderful army of volunteers. Our whole community game is built on those that go above and beyond, week in, week out, day to day, that make our game sustainable. And if it's going to be around another 150 years, it's going to be because of them. And we want to go out on the back of all this great work that's gone on, celebrating 150 years, acknowledge and thank them. Mae'n ddiwrnod arbennig i ni gyd yma yn y brifysgol i ddathlu hwn ac i fod yn ddathliad sydd yn cael ei gymryd gan sylw bobl Cymru hefyd, cael gweld beth sydd wedi digwydd gyda ni yn y brifysgol.